Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Lagi nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This
is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo. Ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyakamu sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Ang sakundagan Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Nalbay. Maray na aga Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City! Yan po sa siyudad kan Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, World! Good
magandang umaga, Ma'am Malulim. Siyempre kay Cap Art Ramirez Gomez. Sa di Pahit na tabi kita, punong barangay. nagawat kita Yan sa barangay Tabon-Tabon, Cap Art Gomez. Dinudo Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amiga, mga tugang, mga kabayan. Digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita ni Huwebes oy Thursday. na mataro Last day ngunyan kan mga opisina sa gobyerno. Tanggang Huwebes man sa nabaga. May atab-tabi naglalaog tapos sa banggi na minarolowas. Kaya ang ngunya na sa nang Huwebes tabi sa may mga transaksyon sa mga opisina di gobyerno o ngunyan tabi ang last day kan sa indang trabaho. Yo, Huwebes Pet sa 26 po kang Marso 2026. Sabayan po nindon sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Uri-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, syempre, so mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Kapwera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Daman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, March 26. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre po sa may mga okasyon, naman pong klaseng okasyon yan, dahil nanggad nindo paglingawan sa kuyang perming tugon ha. Pagday po kamo imbitado sa mga okasyon, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pagday man po kamo imbitado, tamalang supog. Siguradong lilibak-libakon man sa nakamukan pagtalikod nindo. Saro patabin tugod ko, iringatan tapuan sa tuyag mga sadiri. Kawara man kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan man ang samuya pong pakikidupamay. Sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Tasya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen! Thank you, Lord! Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na tinaumo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging posa sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Mga tugang, mga kabayan, sa indong lingkod ako tabi si Manny Mox sa hulbutan na tabi ni ang sa indo pong servidor asin taga Reparo. Live na live! Ganyan pong Huwebes, Marso 26, 2026. Digdi po yan sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony.
Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini. Huwebes na! Otron tagiraray ha. Ang opisina sa mga opisina di gobyerno hanggang Huwebes na. Yo. Po na alas 7, sundo alas 6. Kaya ngunyan ang last day kan mga opisina di gobyerno. Yo. Ngunyan man tabing aldaw poon man kang nationwide transport strike. Kaya so face-to-face classes po digdi sa probinsya kang Albay. Suspendido tabi po ngunyan aldaw. Paano kayo ni may mga schedule pating recognition, graduation, moving up. Ano pa yan? May mga apod baga kaya. Puga-puga na baga ngunyan. Hanggang na sa Martes sa petsa 31 ang klase. Paano yan? May transport strike pa. Kaya sa mga LGU mga tugang, kanya-kanya tabi na diskarte. LGU, kanya-kanyang diskarte pa sa pagtaupo nin libreng sakay. Naman sa mga posibleng apektado kaining nationwide transport strike na po ngunyanal daw. Kaya so man po ki mga importanteng mga aasikasuhon. Tay na po muna kamo ipagpaliban niya muna. Yo. Baka day kamo ki may malunadan pero may mga libreng sakay. Pero yan, mga libreng sakay na yan, dahil man kita dyan magkaos to gabos. Yo, limitado man sa na yan. Kaya ang importante, kung dahil ka man sa naki-importante, bay na, yan ka na muna sa indo. Maglimpya ka dyan sa harong nindo. O kung dahil, manghanap ka ki panggatong, at gari mas magayon na bumalik kita sa dati. So pag nagsusubong kita sa kahoy, manghanap ka dyan kikahoy sa palibot kang harong nindo, tipunon mo, tanganing sa mga masunod na daw, may panggatong kita. Yo! Si Presidente Bongbong Marcos Jr. mga tugang pinirmahan na tabi sa Republic Act 12316. Nagtataw po sa satuyang presidente nin emergency power na suspendihon po o kaya bawasan ang excess tax sa mga produktong petrolyo. Nit tabi mga tugang pagtaas singil sa konsumo ta sa kuryente ngunya na Abril. Posibleng lumangkaw. Sabi yan kang ERC. Nako, lahat na lang tumataas. Kaya sabi ko, kung dahil man sa nakamuki mga gigibuhon, magtipon na kita ki mga panggatong tahon supply po kang LPG. Sa satuyang nasyon, posibleng umabot na sa nadatabi sa 25 aldaw. Kaya sa mga nagtitirinda, nagluluto sa LPG, o pipagpatiripid. Paano kita makatipid kayo ni?
Di maga uring kita, uring kahoy. Oy, tapos sa mga lutuan bagang niyan na tigagamit use oil. Yan ang mga pahit mo niyan. O paano kayo ni sa mga karinderiya, sa mga kakanan, restaurant? Puros baga LPG ang gamit dyan. Nako! Lahat na lang tumataas. Pati kiray nagtataas. Kaya di na ka mo naglalangkaw ang kiray. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ng satuyang mga pagore-restoryahan ngunyan na Webes. Di daing klase ngunyan sa mga chikiting. Walang face-to-face classes. Shift to alternative learning modality. Kasi babaga naka-finals na, no? Dari siya ibang ngunyan, gari clearance naman sana. Kadaklan ngunyan mga practice, kang graduation, recognition, moving up. Yung ngunyan ang kinaabalan kan sa tuyang mga nasa deep ed. Yo. Sige po, 17 o kaya 16 minutos lipas na po ang alas 7 nin pagkaaga. Philippine Standard Time. Aramon tatabi muna ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Kaunta po muna linya kang pag-asa. Kamustan sa tuyang panahon. Uy, pasalamat kita digi sa probinsya kang Albay. May mga pag-uran-uran. Ngayon. Sige, nasa linya na ang pag-asa. Pag-asa, good morning! Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Easterlies ang weather system na umiiral ngayon sa buong kapuluan at sa kasalukuyan nagdadalahuyan ng significant moisture na nagdudulot din ho ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Mindanao. At kung makikita nga po natin, meron tayong nakikita ngayon na malaking linya ng mga pag-ulan dito sa northeastern portion ng Mindanao at sa silangang bahagi ng Mindanao sa karagatan east of Mindanao. Habang sa natitirang bahagi naman ng ating bansa, maliwalas ang magiging papawurin at walang inaasahang malawakang pag-ulan, although yun nga, mainit at maalinsakang panahon ang inaasahan natin sa malaking bahagi ng ating bansa sa araw na ito. Sa pagtayo ng ating panahon sa Metro Manila at natitirang bahagi ng Luzon ay bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawuri na inaasahan at mababa ang tsansa ng malawakang pag-ulan liban sa mga isolated o mga pulo-pulo at mga panandali ang pagpuhos ng ulan, especially po sa hapon at gabi. Para sa pagtayo ng ating temperatura sa Metro Manila, 21 to 33 ang inaasahang magiging agwat, 15 to 24 degrees Celsius po sa Baguio City, sa Lawag ay 23 to 31 degrees Celsius, sa Tagaytay ay 19 to 30 degrees Celsius, sa Tugigaraw naman ay 21 to 34 degrees Celsius, habang sa Legazpi City ay 23 to 31 degrees Celsius. Samantala dito sa Caraga Region, Davao Region, Northern Mindanao, sa Socsargen at maging sa Lanao del Sur, Maguindanao del Sur at Maguindanao del Norte, asahan natin ang magiging maulap na papawurin at mataas na tsansa ng mga pagbuhos ng ulan sa maghapon dahil sa epekto ng easterlies. Pero sa natitirang bahagi ng Mindanao at sa natitirang bahagi pa ng Visayas sa Visayas ay inaasahan natin ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawurin at kung may mga pag-ulan man ay mga isolated cases lamang ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog. Patuloy natin pinag-iingat ng ating mga kababayan dito nga po sa mga nabanggit nating areas o mga lugar kung saan ay inaasahan ng mga pag-ulan dito po sa Caraga, Davao Region, Maguindanao del Norte, Maguindanao del Sur, Lanao del Sur at sa Northern Mindanao dahil sa mga pagbuhos ng ulan. So advice po natin sa ating mga kababayan doon, saan man ang lakad natin sa araw na ito ay huwag kong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan at mag-ingat na rin sa mga posibilidad ho ng mga flash floods, especially po sa mga low-lying areas. Sa pagtayo ng ating temperatura dito po sa Cebu ay pwede umabot hanggang sa 31 degrees Celsius ang ating maximum temperature at 32 degrees Celsius naman sa Iloilo, 32 degrees Celsius din ho sa Tacloban, 32 sa Puerto Princesa City at 26 to 32 naman ang inaasahang magiging agwat sa Kalayaan Islands. Sa Cagayan de Oro naman ay 23 to 30 degrees Celsius, 24 to 34 degrees Celsius sa Davao at 24 to 35 degrees Celsius naman ho sa Zamboanga City.
Samantala, kahapon nakapagtala ho tayo dito sa Metro Manila ng 36 to 38 degrees Celsius na heat index. So nasa extreme caution level ho yan, habang sa Dumangas, Iloilo ay 44 degrees Celsius. Mataas po yan, habang sa Borongan, Eastern Samar naman ay 42 degrees Celsius, which is pareho pong nasa danger level. Ibig sabihin, pag nasa danger level po o nasa danger na range ng heat index, posibleng magdulot ho ng mga heat stroke kapag medyo babad tayo sa ganitong klaseng init. Kaya iba yung pag-iingat ng ating abiso sa ating mga kababayan. Dito naman sa extreme caution, sa from 33 to 41 degrees Celsius na heat index, posible pong magdulot ng mga heat cramps at heat exhaustion, at yung may mga activities, especially the rigid activities, that could potentially cause heat stroke. So pinag-iingat natin ang ating mga kababayan. Hanggat maaari po, iwasan muna ang direct exposure sa sunlight, especially po sa katanghalian at early afternoon, and please stay hydrated. Para naman sa araw na ito, sa forecast natin dito sa Metro Manila, 37 to 38 degrees Celsius ang inaasahang magiging heat index sa araw na ito. Sa mataas pa rin ho yan, habang sa Coron, Palawan ay 41 degrees Celsius. Gayon din sa Dumangas, Iloilo at sa Borongan, Eastern Samar. Wala po tayong gale warning na nakataas ngayon sa namang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Gayunpaman, patuloy pa rin natin pinag-iingat ang ating mga kababayang mangingisda, especially yung gumagamit ho ng maliliit na sasakyang pandagat. Samantala, ang sunrise for today is 5:56 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:08 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea sa Bicol Net TV. Salamat tabi pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Maalinsangan. May mga kalat-kalat sa ng paguran pero dit-dit bansa na di. Patapos-tapos na magaso amihan. Dry season na po kita. Ingat po. Ingat tabi sa pagparabaralad dyan sa pagbalad sa init. Posible kitang may stroke yan. Dakul sana databing tubig ang satuyang pag-inumon. Sige, alas 7:23. 7:23 ang satuyang Philippine Standard Time. Salamatan ta na muna. Ang satuyang mga katuwang po digdi sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madalion po sana yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner. O dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, Boarding House, o dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Yan, good morning po. Ohayo gozaimasu, Madam Maylin. Ingat po, Permi. Siringman, ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burse, Board Member Attorney GIO Bungao,
Sabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, Kang prinsesa, ABC President Cap Art Abela. di ka na talaga. Andyan si BM Carol Siga and si BM Vic Siga Jr. Sa mong banwa, Siyempre, yaon man dyan sa pagkaaga kapartner ta ang Best Coffee Green. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. kaugmahan. Yan po ang kapartner kang serbisyo asin reparo. Salamat! May gusto ka sa Yan tabi mga tugang mga kabayan na sutuyang mga katuwang digdi sa programa. Maraming thank you po! aramat ko. Ano ang mayaho? Di ka na Alas 7:25 na. mag-ipaalam. Ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po magharali ha. Mabalik tulos ang programa pagkatapos kan barbecue mo na kita. Bear Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy palang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Jowa. Pasalubungan ng pamilya, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy Barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope Barbecue, Tope Barbecue, the best barbecue in Tabaco. Pati ma-branch o matagbak branch, kahit saan siguradong number one. Sulit sa sarap, panalo ang lasa. Hey! Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa. Inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka. Malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. He! He! Top Barbecue. Balik eskwela na! Tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 7:30 na. Turuan mo ako. Alas 7:30 na tabi, Boss Bob. Aperte ang pamahawan mo di. Sinubong na kamuti, may batag na kalibo, tapos native na bunay. Yan ang perte.
Alas 7:30 na po, mga tugang mga kabayan na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory. Na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali unsa na yan, makuha no dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners, dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi, Kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Oras na yan, daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burse, Board Member Attorney G. Ayaw Bungaw, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, mandyan ang Capos Bilo Lotto Outlet, BM Carol Siga, asin BM Vic Siga Jr. Oras na yan, daraman po sa tuya kang Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Balik na po mga tugang ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana, ngunyan po ngaldaw kita ni Nuwebes na Petsa 26 po kang Marso taon 2026. Sando kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano papigala tatabi busbab. Doro diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Ripa. Webes na po. So may mga transaksyon tabi sa mga opisina di gobyerno. Hanggang Webes na natabian sa indang laog sa mga opisina. Ayo. Thailand po yan kang pagpautob kining 4-day work week ano? Para makatipid nin enerhiya an sa tuyang gobyerno. O kaya kadaklan tabi kan mga LGU ang laog tabi alas 7 nin aga, sundo alas 6 na nimbanggi. Yo, Monday to Thursday, Lunes, sundo, Webes. Kaya ngunyan hanggang sa nangunyan na Webes. Yo, ta sa aga da nan laog ang mga opisina di gobyerno sa mga LGU tabi. Yo, apira yan kan sa mga MDR permian may mga laog. Tama? Pagiromdom sa natabi tabaka magpasiring kamo sa mga munisipyo Biyernes, day yang ki laog dyan. Yo, day po yan kilaog, kaya dapat kung may paddodumanon kamo hanggang Webes na. Yo, kung may transaksyon po kamo sa mga opisina di gobyerno. Kudi, ngunyan manal daw, nagpuon man tabi so nationwide transport strike. Yo, ngunyan na Webes, kaya ang satuyang provincial government kang Albay, ang lalawigan po ng Albay, pig-suspindi po so face-to-face classes. Ayo, po ngunyan man na Webes, sundo sa aga. Webes, Petsa 26 and 27 and shift to alternative learning modality. So bata busbabaga so mga chikiting ta gari, so iba may mga graduation na di, so iba may mga recognition, so iba may moving up, so iba gari may mga final exam ngunya na simana. O di hanggang na sa nabaga sa pitsa 31 base duman sa DepEd order ang klase kan sa tuyang mga estudyante hanggang pitsa 31 na sana. Paano ka ini? O suspendido ngunya na Webes Biyernes. May mga schedule pati yan ngunya na recognition, graduation, kung ano-ano pa. Yo, o paano ka ini? So iba kayo ningon yan nagpapractice na kan so graduation, recognition. Yo, nailing ko nga ni dyan sa mga eskwelahan, puga-puga na ang mga pagpapractice. Yo, so yan ang kinaabalahan ngunyan kan sa tuyang mga taga DepEd, maging an sa tuyan mga estudyante. Yo, so ngunyan dahil talang aram kung masarabay talaga
sa mga transport group digi sa Tigil Pasada nationwide. Dahil masabutan kung so iba talagang dahil man nagsasabay bagatabi busbab ta ang prinsipyo, pag suminabay ngaya ako dyan, magugutom sa pamilya ko. Dahil kita pag ngaya kita nagbiyahe, dahil kita nagkayo, dahil kipangkakan, dahil papa ang satuyang mga pamilya. Bata bagaso ayuda, dahil pa man baga nakakabot digi sa probinsya, duman pa sana sa Metro Manila. Kaya sumangayaon digdi sa probinsya, kung ano so nahihiling tan diferensya, problema duman na nahampang sa Metro Manila, dapat digdi sa Bicol o kaya pag-abot digdi sa Satuya sa probinsya, planchado na nindo yan. Kasuod may nagtrending naman sa mga bareta na saro duman na driver, biyo tabi na dismayo busbab sa kapipila kang pagkuha kang ayuda ka sa tuyang gobyerno, matitigba matigbag tabi kan sa tuyang gobyerno na 5 Jesus Maria, si pala kita gabos tabi busing with high honor. With honor sa mga kiddos, sa mga chikiting. Congratulations tabi. Matali talaga yung mga chikiting ni Busbab. Tapos ni Mayor Shi. Gari lubuson ini kay Chued. Relubos ini kay Chued. Sa mga makuapo ni Chanor Kapos sa kani Chued. Nagrulubos sa lolo sa kasalula. Sa mommy and daddy inda kung ano linubusa. Oy, congratulations sa with high honor and with honor tabi sa mga chikiting. So chikiting ko tabi Busbab dinog man so grade ni ni dating presidente Digong. kung baga si dating presidente ta biyo niya anunsyar na ang sa iyang grade 75. Daog iyan ni Mark Wayne. Dinaog man ni Mark Wayne. Mas halang man sunako ni Mark Wayne sa 75. Yung garang idol kay ning aking ini si Digong. Gari man ini si Buraot na Libakiro pa. Idolon si Digong. Tama na ngaya yan para ngayang kaipuhan para pumasa 75 ngata ngaya ta pagpaparapagalon tapan sa dirita. Di at least masuralan ko pa man so nako ni Mark Wayne kay Digong. Si Digong sabi niya baga 75. Di masalang ko man so nako ni Mark Wayne. Isus na aki ini. Ay inda iba na talaga ngunyan mga aki di. So dapat talaga mag-focus muna sa pagklase. Dahil taram kung ano man ang mga plano kay ni. Sa bagay kita kay to baga busbabarog man kaya. Naghirit kita kay to kang pagklase, pag-college na, pag high school talaga, pabaranjing-banjing. So may pinaluwas tabing advisory ang provincial government kang Albay. Sa visa po yan kang hapon kayo ni kang advisory number o kaya advisory 2026-07 na suspendido mo na tabi ang face-to-face classes digdi po sa probinsya kang Albay. Ngunyan igwatabi ki mga diskarte ngunyan ang kada LGU dahil transport strike ko niyan ang Tabaco City sa paagi ni Mayor Ray Bragais may paisi man tabi sa mga tabakenyo magkakaigwa da tabi kilibring sakay program para po sa Marso 26 and 27 kang Tabaco City. Good morning tabi sa magayon na idol ko na teacher si Ma'am Ching Bukas Kante. Sana naging teacher ko ini si Ma'am Ching.
Yung gari gusto ko tabi mamching enroll gerara. Ta sigurado pag galimbawa magklase ako, ang teacher ko si Mamching, baka lamang tawan man ako kay Nikki with high honor. Mamching, pag nag-eskwela ako halimbawa, tapos ikang teacher ko, tawan mo daw ako kay with high honor tabi, Mamching. Mamching, yan nga kung matibay ka sa klase, bago ka man niya matibay, punduin na ako. Ta ipakoronit ta ka lamang nga kay may naipat. Ipakurusing ta ka lamang kay manaipat. Nailingunan si Ma'am Ching, narumduman ko lamang si manaipat. Magamboga naman kami kay ni manaipat maghapo. Sige. Oy, may tabi, may libreng sakayda tabi ang local government unit kan Tabaco. Tigtaga pitik ko pa man kito magiktik kung minsa. Ayo, kay puhan iyan kan mga aki ngunyan. Iba na kaya ngunyan bagadi, ibaho na kay sakang inot. Kita kay ito talagang ikurunit ito magiktik. Ano kito sa pambadol tabi Mamching na sumala nito? Bako siya kawayan, so malaniton baga. So day na puputol. Kaya ito, pagbibadol lang kita kibala, minapurutol yan. Ano ito so pambadol kay ito kan mga lolo-lola ta kay ito na talagang day na puputol. So naglalabyog patimbiyo. Isus mananggad na lanit. Iyang legs mong iyan, nagralata iyan. Ano apod, tumagiktik. Ito tabi, buswab. Tumagiktik ang apod kayo ito. Anong klase ito? Baka ito kawayan na di. Tumagiktik. Iyan apod kayo tabi, Ma'am Ching. Madam Ching. Dahil ka man na klase baga ngayon, Ma'am Ching. Kundi, no rin so graduation tabi dyan ni Ma'am Ching sa sa istansya. No, bata ngunyan baga so mga schedule kang mga moving up, graduation, recognition. Paano ka inita? May transport strike pa kita. So, may paisip po ang LGU Tabaco. Paisip po sa gabos kang operating schedule tabi kang rutang Tabaco Legazpi, as in Legazpi Tabaco. Maki-adjust na lang po kang sa indong mga plano para pansamantala sa satuyang programa. Huni tabi, pag o kaya pagkaaga, ang biyahe kang libreng sakay kang Tabaco, pagkaaga, Tabaco to Legazpi, ang pick up tabi dyan sa City Plaza o dyan sa harani sa I Love Tabaco. Ayo, tabi Chatita versus Good Morning tabi Chatits. Maray pa si Chatits, pa-walking sa na pagkaaga. Talagang okay pa Chatits. Good morning tabi. Libreng sakay ha. Ang pick up from Tabaco to Legazpi, mahalat po ang libreng sakay alas 6 sundo alas 7 nin aga. Ito na ito. Ayo. Mahali tabi ang libreng sakay pasiring sa Legazpi haling Tabaco alas 7 din aga. So, ibig sabihin sarong ano man sana, sarong biyahe man sana. Sarong biyahe man sana. So 6 to 7 diyan man parada sa atubangan kang City Plaza. So libreng sakay kang Tabaco, pasiring po yan duman sa Legazpi City. Ngunyan kay ihadang Kathleen Belica dumantay. Good morning. From Legazpi to Tabaco. So from Legazpi to Tabaco, may saro man schedule. Ma-pick up po ang pick up station duman sa laog kang Ibalong Sentrum for Recreation, duman sa ICR.
Mahalat ang libreng sakay alas 8 nin Banggi, sundo alas 9. So 8 to 9 PM. Mahali ang libreng sakay kang LGU Tabaco aling Legazpi alas 9 nin Banggi. So kung kaya so deki may malunadan, basta yan mga schedule na yan. Mahali sa Tabaco alas 7 nin aga, pasiring sa Legazpi, and mabalik pasiring sa Tabaco aling Legazpi alas 9 nin Banggi. O yan tabi ang schedule sa ngunya na aldaw and sa aga. March 27 libreng sakay po yan kang LGU Tabaco. Dara po sa tuya yan ni Mayor Ray Bragais. Sige, asin iba pan mga LGUs may mga iba pang LGUs na may mga libreng sakay din. And sa tuyang mga kapulisan, may mga libreng sakay man yan. And so iba pang ahensya kang gobyerno. Kasi so mga nagtatrabaho baga sa Legazpi, ayan ang problema. Pag pauli na sinda, dahing malunadan. Maray so mga estudyante suspendido tabi so klase ngunyan. So, ibig sabihin, sa mga estudyante, yaon sa nasa harong. So, ang importante ngunyan, sa mga may trabaho tabi sa Legazpi na nagko-commute everyday, oral daw. Tanganing may malunadan sinda. Sigurado, ining schedule kat Tabaco, o dyan sa ICR, hanggang alas 9. So, alas 9 nin Banggi. Pero kung, halimbawa ngaya amay-amay ang uli mo, mahalat ka pag ang libreng sakay, matambay ka muna kipirang oras pa sa siyudad kang Legazpi. Yugon mo. Tapos pag tambay mo, pag laog mo duman sa bus, pano na? Nako, problema yan na di. So, LGU Malinaw tabi, Buda LGU Tabaco, mag-preparar man lamang tabi kay libreng sakay pa Legazpi. Sige, bakit guaman? Taang tiwi bagay guaman ki shuttle bus yan. Igwayang ki mga so maaraman tayo na di so sa tuya mga kababayan yan importante kunday man sa natabi ki mga importanteng mga lakawon, mga importante tabing aresikasuhon, dahil na muna kang magrulawas nganing pasiguro ta nationwide transport strike kita ngunyan sige tabi. Serbisyo asin reparo. Alas 7:47 po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Huni ang makahadit tabi digdi Mamching. Sa bagay dyan sa istansya dakol dyan dakol dyan tabi Mamching ang panggatong. Ako pigredy ko na so binakal kong binakal ako tabi Mamching na so ang piggagatong pigagamit so use oil so mga chinese oil baga Boss Enrique Buergo nagbakal ako kay araw kay itong lutuan tapos pag naghahagad daw kay mga chinese oil so magagamit na ito ang sabi digdi mga tugang ang supply databi kang LPG sa satuyang nasyon posibleng umabot na sa nadatabi sa 25 aldaw. Yugon mo yan apwira kang mahal na so LPG hanggang 25 aldaw na sa supply. Kaya ang sabi kan sa tuyang Department of Energy na pipagpatiripid kita lalong-lalo na sa mga nagagamit kang LPG. Halos baga kita ngunyan LPG na harabo naman baga kita magruluto sa kahoy tabi Mamching. Maray kito kara Mamching tatala nagruluto ini sa kahoy. Pag dinugkol man dungok mo kansay mong muro ayan apod ka kansay mong muro pagiling mo kang muro mo ang kulay kan ito ang tiglulutuan ka ito kahoy ngunyan baga LPG so sisayan mga nagagaramit ka LPG ngunyan ang mga restaurant so mga karinderiya iyong ngunyan ang pipagpatiripid kan sa tuyang gobyerno
paano man niya magtipid? At yun pinakamadali na pigagamit sa pagluto. Excuse me po. Iyang liquefied petroleum gas. Yan bagan pigagaramit mo niyan. Sa pagluto, lalo na sa mga restaurant, bata dakulon pati ngunyan tabi mamching baga ki mga okasyon, may graduation, recognition, may mga harandaan. So talagang grabe ang demand ngunyan kang LPG. Kaya pigikayat kan sa tuyang gobyerno na magbalik kita, magtipid. Gurano na ngunyan ang uring. Bata bagang uring bawal man, tigdadakop baga yan. Bako, ang uring, tigdadakop. Gurano naman ngunyan ang uring kung magbalik kita sa uring. Magayong kutang uring adi. Magluto sa uring, kahoy, bagul. Iyan, so igwa ka kimakahuyan. Paano kung yaong ka sa sentro? Wala naman ki mga kahoy, tapinutol na. Dahil na bagang kahoy sa sentro, puros na paril. Saan pa kita magawa kining panggatong? Dahil man kita makakuha ki mga layong. Ma'am Ching, maray kay to duman sa rani sa karamanay patka to. Duman kami nagruluto karasinin. Makuha kami ki mga kahoy duman sa marurugi. Tapos may mga layong duman ki batag, dahon kang batag na alang na. Yung pigagaratong mika ito. Pero mika ito ulo kung si Manaypat. Huni na naman niya. Sabi sa muya kay ito tabi Manayching ni Manaypat. Huni na nga naman sa mga tambay. Mapasaraway na naman niya kamo. Duman agad sa may party sa may sainda kami pasaraway. Kaya nauyam si Manaypat ka sa muya. Uyam si Manaypat ka tatamuyaw sa muya. Reaw na naman niya kamo sa mga tambay. Hiling mo na yan. Pero ilingan nindong niya sa mga tambay. Gibumi ka ito magruluto-luto. Pag nakaluto makaroon kaon. Pensyonado. Kaya permi ka itong reason si Manaypat sa muya. Di iyan tabi mga tugang ang mangyayari. Na dapat kaipuhan da tabi 25 dias sa na tabi ang supply ta kang LPG. Hindi ko na rin maabot so supply kang LPG. Pero maski na nga ni arog kayan, mahal na baga. Gurano na ngunyan sa LPG. Kaya ako sabi ko nga ni may binakal akong piggagatungan baga ki use oil. Yung gagamiton ko tabi Manayching. Madam Ching, yung gamiton ko. Duman lamang muna ako magluto-luto. Magluto ki kamuti, magpakro ki batag. Duman na muna ako. Para gamit. Kaya lang kung halimbawa ngaya dahil ng LPG, kulang ng LPG, alangan man nga kita, magkuryente, lalo na. Kung gamiton taso di kuryente, mas lalo nang mamahal ang satuyang babayadan sa kuryente. Sabi kang Energy Regulatory Commission or ERC, mga tugang, na posibleng maglangkaw man databi ang singil sa konsumo ta sa kuryente ngunya na Abril. Dulot po ini kang matinding tensyon dyan sa Middle East. Posible databi mga tugang na 2 pesos hanggang 4 pesos kada kilowatt hour ang pwedeng idagdag singil sa konsumo kan sa tuyang kuryente. Yugo-yugon mo tabihan Manayching. Gura naman yan sa tuyang minimum 10 pesos labi. Kung halimbawa dagdagan kay 4 pesos, magiging 14 pesos per kilowatt hour ang satuyang babayadan sa konsumo sa kuryente. Puun databi sa masunod na bulan. Yugon mo Ma'am Ching, ibata mainiton mo niyan. Nag-aaraga ang electric pan. Ano
pa? So, mga ayo-ayuhon, may aircon. Ano pa? Oh. So, rep, nakaandar, takaipuhan kimalipot na tubig. Oh, paano na kaya kung halimbawa medyo kulangon ang satuyang panggatong, kulangon ang satuyang panluto? Kung gagamit kita kikuryente, mas lalong magugulpi kita kay ni Tabi Ma'am Ching. Bata dahil man nag-aralang ka sa mga swelduta. O sweldo pala nindo. Tako dahil man akong sweldo. Kamu man sa napalan may sweldo. Ako dahil man. Oh, sus Maria talaga din pangyari ni sa tuya. Ano ini, mas matindi pa ba ini Tabi kaysa nangyari sa tuya sa may pandemya? Maray kang may pandemya, tabaratuhon so mga produktong petrolyo. Buminarato baga kang pandemya. Narumduman nindo kan sumay pandemya kita. Buminagsak so presyo kan mga produktong petrolyo. O arin ang mas matindi na krisis. So kan pandemya o sungunyan. O ngunyan, nakaluwas man nga ni kita pero haralang kaon ang mga barakalon. Para lang kaon na yan gabos. So mga pigagaramit paros para lang kaon na yan Tabi sa Redwin Sistina. So may pandemya dahil kita nagkakaluwas. Pero ang naglangkaw man sa nakito kan pandemya Tabi Madam Ching, naramdaman ko ang luminang kaon kay ito sa presyo. So gin Mreche, ang nadubli kayo ito sa presyo so gin. Tayo baga kayo ito so pang maintenance kan sa tuyang mga parainom so alak. Nga ni nga kita talaban kang COVID-19 mantenido dapat ang sa tuyang gin. Piso so gin kayo ito Tabi Ma'am Ching, uminabot mang 200 pesos ang sarong bilog. Dahil ka pa makakako kijin tatig tatarago-tago ma. Iugon mo yan. So bilog naging 200 pesos. So 4 kantos labing 400 pesos Tabi Ma'am Ching. Ika ngaya sabi sa kuya ni Ma'am Ching. Ika ngaya pag alak ngaya aram-aram mo ngayang presyo. No. Sabi ni Ma'am Ching, ika ngaya Mr. Olbutana, pag alak ngaya, updated ka perme ngaya sa presyo. Inay ko po. Serbisyo Asing Reparo. Batang-bata ka pa, kailangan malaman natin kondisyon sa mundo. Yan ang totoo. Nagkakamali ka kung akala mo na ang buhay ay isang mumunting paraiso lamang. Batang-batang ka lang at akala mo na alam mo na ang lahat na kailangan mong malaman. Buhay ay di ganyan. Tanggapin mo na lang ang katotohanan na ikaw ay isang musmus lang na wala pang alam. Makinig ka na lang. Makinig ka na lang. Oy, 1 minuto Tabi bago mag-alas 8. Sir Henry, good morning. Ganyan talaga. Pwerte mo niyan Tabi Ma'am Ching dyan magbabad-babad sa Amateur Spring Resort. Diyan kay Sir Henry. Bata. Problema ngaya sa imo, sige mo sa nangayang taram na madigdi. Dahil ka man nagdidigdi. Paisa na Tabi Sir Henry. Sige mo sa nangayang taram na madigdi. Dahil ka man nagdidigdi. Tigtagamahan na pati ako ni Sir Henry ki maurago na pwesto dyan sa Amateur Spring Resort. Hindi ka ngaya sa malipot-lipot.
No. Ika man niya nagdidigdi. Maray man ang gadadi, tangon niya na tag-init na. Siguradong dadagsaon na naman king sa tuyang mga kababayan yang Amateur Spring Resort. Barato pati dyan. Ayan. Nakul pati dyan ng mga discount. Si Sir Henry ang kauran mo. May mga discount yan. Tapos may libre pa kamong mga istorya kay Sir Henry. Perte! Bay sa natabi Sir Henry, madali na kitang maghambuga naman dyan. Sige, good morning po sa mga taga Amateur Spring Resort. Sabi ni Sir Henry, luyong ka ngaya. Piranang taon ako din nakadyan, luluyan na kaya sa kuyang baga. Maluyan ako sa lipot. Oy, mga tugang, mga kabayan, paaram na po muna kita digdi sa programa. At yan sa iba pang nabitin kita digdi sa iba pang pag-irestoryanta, ipapadagos ta naman sa satuyang programa. Naman sa 107.7 radyo natin Tabaco, 10 to 11 sa programang So Tama Sana. Yan. Sa param na tabi muna ako digdi sa programa Serbisyo Sin Reparo. Sa pangaran po yan ni Maestro Niladton na sa mga pong General Manager si SM Sir Tony. Sa pangaran man iba na Maylin kang MBY Dormitory. Sa pangaran po ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. Sa City Councilor Renier Burze. BM Attorney G. Ayaw Bungaw. Municipal Councilor Irene Morales Pahot. Mayor Shika Posbilo. ABC President Cap Art Abela. Yan man dyan si o kaya ang Capos Bilo Lotto Outlet, si BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Paaram na po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini si Mr. Hulbutana. Saga naman ha, hindi po sa programa Serbisyo Sin Reparo. Adios amigos. Domo arigato, iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Sin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman
kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.